anak to na. Wala to. Hindi. Daddy, my toes. Daddy, my toes. Unsa man nimo nang imong tiil nga nang imong gipaakon? Ha? Daddy, mama, my Ti lips to lip niya iyang tiil mga hugaw mo. Ate. Cha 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 cha. my cell phone. Say cheese, Daddy. No. Say cheese, Mama. Si Cheese. Si Cheese, kuya. Diba? Si Cheese. Si Cheese. Grabe pa si Katay ni Kyle, oh. Si Cheese, Kuya Prince. Kuya, si Cheese. Ati, ang sipon. Ayaw, magkuhaan ng akong cellphone, ha? Ati, di lagi kuhaon. Agay! Ati, lab, sipon aning si Kyle. Ati, Kyle got sipon. Can you please get the the white t-shirt, Pastor? Yeah. Oh, wipe the sipon of Kyle. Wipe the sipon of Kyle. Proper wipes. Huh? Faster. Dadi mo tanawa sa buo nato. Adoy, isundot na ang mata ni Prince Love ni Kyle. Are you okay, kuya?